Que savions-nous de l'heure la plus claire? Elle vivait dans le présent comme une étrangère, et nous frissonnions devant cette menace exaltante. L'aube et le crépuscule refleurissaient les couleurs, et l'heure claire y trouvait sa demeure, comme dans la nuit ou le grand midi, car sa patrie vivait dans le secret de toutes choses. Les forêts étaient émues à son approche, et la terre, et les abîmes, et les oiseaux. Dans nos poitrines, nos cœurs battaient plus fort d'entendre ce langage céleste qui nous délivrait de la tutelle des titans. Car, dans le secret du cœur, nous avions gardé le souci de l'immortalité et l'espérance de l'éther silencieux. Et cette espérance nous ennoblissait dans l'approche des poitrines désirées, où veille la jeune raison d'être de toutes choses graciées et souveraines. À cette heure, nous devions notre destinée, notre véritable prière, qu'ignorent les rites et les religions tels qu'ils s'assombrissent dans l'irréversible histoire du monde, en apparence. Mais n'était-ce point contre toutes les apparences que l'heure la plus claire nous sauvait? Et nous retrouvions en elle toutes les splendeurs perdues de la nuit des temps, scintillement d'éternité à la crête des vagues, regards sombres et brillants de la jeune amante. Que le monde soit remercié, et Dieu, de nous avoir privilégiés de cette haute sagesse lumineuse, flamme dansante, qui fut notre prière et notre mémoire, alors que la pénombre gagnait l'histoire et ses détresses. En moi, si vaste est le sentiment de la gratitude qu'un chant seul peut en témoigner. Lueur matinale, destin, rivage, divinités impressenties naissent de mes phrases qui vont à la rencontre de l'heure entre toutes la plus claire. Et pourtant, nous avions le pressentiment du sans fond des nuées et de l'émerveillement de la lumière. Une vaste incertitude dominait le monde, mais au-delà du regard, nous pressentions la ressemblance, et l'humilité longtemps étrangère s'éveillait en notre âme à une force plus haute. Sans doute la fallait-il nommer joie, œuvrant à son accroissement dans l'empire dont elle servait le mystérieux dessein. L'être du monde, sa vision précédait notre route, car nous longions la périlleuse galerie des souffles vers cette vérité de la mémoire et de la vie, alors que la sainte unité tombait avec le ressouvenir du plus haut vol sur la terre aimée, où tout ce qui fut au monde renaît, et même ce regret que le bonheur épuise dans l'étourdissement d'une destinée à nul autre pareille. J'accepte d'en témoigner.
Était-ce le silence des augures, ou le vent du large, favorisant nos efforts vers cette ivresse brûlante? Autour de nous s'accomplissait le miracle d'azur, et sa perfection chantait la permanence des couleurs et des saisons. Telles étaient en nous les preuves de la profusion du bonheur, notre privilège. Les heures sont lentes en le triomphe du plus grand amour. Et le génie enclos en toute chose avivait notre reconnaissance, comme une terrasse illuminée, peuplée de silhouettes gracieuses, face à la mer devineresse, dans cette plus profonde nuit où nous fûmes saisis par la gloire secrète du songe. Car nous fûmes saisis et transportés dans une sérénité que d'autres eussent confondue avec la tristesse, tant elle faisait trembler en nous des feuillages inconnus, où passaient, comme un apaisement paradoxal, les révélations fraîches de l'air. Alors le temps se divisait en 2 parts égales que nous partagions en sacrifice, entre le désir de vaincre et la peur de mourir. Est-il un songe de plus belle envergure que cette maîtrise inventive et ce consentement au sacre de l'instant? Quel futur désolé délaisse l'accomplissement adoré, alors qu'ici même une étoile nous guide, et même dans les exaltations vermeilles, assourdies de l'automne, à travers cette insouciance caressante qui habite l'âme de ceux qui se redisent eux-mêmes: ne vous souciez pas du lendemain. J'étais depuis ma fougueuse jeunesse amoureux de cette connaissance, en cette inquiétude créatrice où le monde tumultueux se reposait en nous. C'était l'idée, l'ardente vision de parcourir le monde, alors même que notre sentiment d'être disparaissait dans la hauteur. Quel poète, loin déjà, sur la pente périlleuse qui l'éloigne de ses semblables, n'eut cette certitude de n'être plus l'auteur de son chant? Mais nul autre ne fut aussi proche de son unificence qu'à l'instant où seul il pouvait dire cette vérité qui authentifie son destin et le dépasse. Jamais il ne fut aussi bien lui-même et avec tant de beauté et d'intensité que dans le cœur de la seconde salvatrice qu'il arrache à lui-même. Par sa bouche alors parlent les dieux, car je fus le témoin de ce mystère, j'accepte d'en témoigner. Ainsi passe la flamme, de main en main, invisible dans le grand jour qui la dissimule.